Don't stay awake for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for I want to be a fuckboy. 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 Sudah mulai lupa saat pertama rasakan lara oleh harapan yang pupus hingga hati cedera serius. Terima kasih kalian. Isi, Om, duitnya ada? Duit nu lockdown, Gas. Om, ya? Aduh, gini kali nasibku. Dini beli mengantosang, suba majanji ketemu di jalan. Umah adine beli tusing bani kaliwat galak reraman adine. Beli yen keneh-kenehan, luung rasane ketemu. Tapi kata, Pak. Nah, bisa. Kasih, Bu. Lek. Deh, malah sira. Wenten dewek, Pak. Oh, dewek. Bentar, mungkin nemen nih. Nggih, nggih. Yang kena beline. Keto masih beli ikan tiange. Kija jani adi melali. Tiang kamilu kija kena beli. Lan jani ka Kuta. Tukadin suba biasa. Lan jani ka Sanur. Aduh, bapan tiang ditu, Pak, megae beli. Lan jani ka Tenten. Tukadin umah beline. Apa adi nawang? Aduh, tiang sing juari. Teh adi, dia masih sing juari, sing juari keto, engken cara jani, yen aluh melali kumanan, kan suba biasa. Beli, dia nak tiang banding-banding.